Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo to TV. It's the back to a premiership. On the Pirates 1, Siwalele 1. I'm Short Bafama Predika Mabalu Puma Gupi. Ndingutata kathi Yebo baba. Yetata ndingutata kathi nontando. Khala mhlekazi. Ndiyakhala. Khala mhlekazi. Inhliziyo yami ebuhlungu. Khala mhlekazi. Ndilapha. Khala mhlekazi. Inhliziyo yami ebuhlungu. Khala mhlekazi. Ndithe xa ndijonge amakhwenkwe wasePitoli. Thatha mhlekazi. Ethumela umyalezo. Thatha mhlekazi. Esithi thina amanqaku amathathu singawaskora. Thatha mhlekazi. Ndathi thina siyi-Orlando Pirates singaskora more than. Thatha mkhulu. Ndibuhlungu. Thatha mkhulu. Andiyazi uba bekudlala ii-players namhlanje okanye bekudlala ucoach. Kahle kahle. Andiyazi bekudlala ii-players okanye bekudlala ucoach. Thatha mhlekazi. Ndingathi Mapakania akumnandanga. Thatha mhlekazi. David Thatha mhlekazi. uba ndingathetha ndingathi ndicela okokubana ucoach ayijonge le nto asenzele yona namhlanje. Intoni? I-Richards Bay abezanga kuthi bazothi sikhona kwi-Richards Bay. Thatha mhlekazi. Besiyicinga into yokokubana bayibonile loo nto. Thatha mkhulu. Kodwa ngoku sithi asithandi into yokokuba singaluza ngolu hlobo. Yebo mhlekazi. I-Sundowns ayinawuhamba for free. Ewe mhlekazi. Sinifuna senze ngcono kunawo. Ewe mhlekazi. Sizathi ngaloo magama Sithipho akumnandanga. Coach, do better. Yeah. Thank you Bhutomtana. Siwelele, Thank you Bhutomtana.